Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo. Ti umuna apasat, ti serye tayo itaalawas, anapauluan, pamakawan. Dito'y drama tayo, Ti Masakbayan. Kada sumangpot ka nga gapo iti opisina ti negosyong. Di talatan bibliotika ti pagigyanam. Anak ka diti parikot mo. Tinaskan. Kat sumangsang petak dito'y mansyon. Dahita ti pakasurunakan ka. Manipod nagasawa ka. Kasta kalatan. Jay latan ex-girlfriend mo ti adda dita panunot mo. Si ka lang roden ting kalaysak. Pinapanaw ti dadakkel ta ti ex ko. Jak pulos ammo no napanan na. No kayat mo amaamuan no sa dino tinapanan na. Di mangibaon ka ti mangbirok kan kwa na ija impyerno. Masiguradok nga wan ijay. Mabalin ka di. Nga ibaon ka ijay. Peste ka titikas ti abiyag. Buisit. Basol ko ka di. Tinungpal ko ti kalikagom yung nga ikalaysa ka. Anya ka di pa'y ti sapulan. Sika ka di day tamasabat ko, Ethan? Dakkel tinagbaliwang. Nagdayag kan Moreno. Kasla ka artista. Claire? Uy! Nagpudaw ka matananagyan ni Jay Syudad. Saanan asikatay kanayon asutilin mi idi? Abardangisay. Kumusta kan? Papanam ko ma. Mapan ko kumalaan ti tangdan ko nagarado kini Tata Kanor. Makitang tangdan ka nga agarado? Syakmat, sa anak mo't nagtuloy ang nagadal. Awan ngamin pagadal ko. Anya nga iti trabaho mi Jay Syudad? May sak a servidora iti restaurant. Wan gayam. Aga sa pulan da iti janitor. Kayat mo ka di ti ag janitor? Kayat dak nga ta. Tapno amom. Kayat kumot ti makaurnong. Tapno ituloy kumot lang ti panagadal ko. Nanang, mapanak mamat ijay syudad. At da kano ba kanti at trabaho ijay ko na ni Claire? Anya at trabaho dayta. Janitor ka no, nanang. Kayat ko ngamin ti makaurnong. Tapno ituloy kumot lang ti agadal. Awan nga tatidaka sa mapasamak kan ka ijay. Ado ka no tinaloko ijay syudad. Nanang, saan mo't nga amin na kanito kat adda na loko? Mabalin mo't aliklikan ti gulo? Tapno mailisi kay ti anyaman ama di mapasamak? Pagdaga sa mga ibaraok. At da ka no servants quarter ijay, nanang. Anusan laeng, tanailat ka no. Apay anak karubwat ka. Papanam. Ijay syudad, antay. At da ka no agur-ure at trabaho kijay. Apay, awan trabaho ditoy. Adda trabaho ditoy. Anusan nyo basitin ti trabaho dito, antay? Kaya't ko ngamin ti makaadal. Saan ka pumanaw? Awan tagtrabaho ditoy. Pasensya ka yon. Ngam sa anak ang makaurnong iti panagadal ko dito, antay. No kwarta ti sapulan ti makaadal. Kwarta mat lang ti sapulan ti agarado kan agmula. Padasak mo't ati mapanijay syudad, antay. Barang mayat tigasat ko ijay syudad. Itarayam kit din ti trabahom ditoy. Saan ka pumanaw? Pinalubusan kit din apimanaw dayjay nga ampun mo. Anya ti kayat mo asawan. Di mo kayat nga isagana na tinasayat ang masakbayan na. Namnamam ka di nga danasaya at amasakbayan na ijay syudad. Imbag ditoy tadda agarado kan agmula. Saan aga po taampon ko kat kastan ti tratom kan kwa na. Kaya't mo asawan, siya kun ti agarado, tawan matan dayjay nga ampun mo. Sige, tapno di mo mat ko na. Aradom ti maaradom. Taipaaradok mat ti panakabatang ko. Na, taisakit mo jay saan mo akapkapin ano? Siya, kabsat na. Kabsat ka ngagpaiso. Ngam nadungdong mo jay anak ko kanyak ngam sika. Ni, da kayo mati masabat ko. Ethan, kan Claire. Nagkuyo kayo, mat? Apay, agtaray kayo?
Anya? Apay, gapotag kuyog, agtarayan? Sa tino kumangay ti papanan nyo. Alangan mat nga iji pagadalan. Saan mat apapil ti awit nyo? No di kat dadakkel abag. Kwa, adabakan ti atrabaho iti pagtrab-trabahwak. Umay mat ni Ethan, tagtrabaho mat ijay. Aya? Adayon sa mat ti pagtrab-trabahwam iti pagadadalak. Imbagkan ka, tagad-adal ka, Sara. Da kami, agurnong kami pa'y. Sakbay nga ituloy mi ti panagadal mi. Amang ano ko na yung agadal kayo? Wano, agasawa kayon. Saan kami ang makaas-asawa? Trabaho ti unaan mi, tapno makaadal kami. Apay kadian naliday kayaw, sir. Apay nga inawis na dito ibar. Ada nakadamagak. Ama sigug kano idi ti ex ko. Idi pinagsina da kami. Amuyo ka day, no ayan na, sir. Saan ko nga mo? Ayan nga tati anak mi. Kaya ko ang makita. Kaya't yung ka day, tamangala tayo iti detective amang sapol no ayan ti anak yaw, sir. One man, one rad. Saan kami anadaan iti anak ni Olga? Tamay sabat alupas. Anya ka diti probinsya na JX yaw, sir. Itad ko kan katinagan kan address na. Saan ko mamakadanon kini Olga daytoy? Makarengreng amin tingiwat na ko. Ariglado, sir. Mangnamnama kayaw. Si kakadinday ta, Sara. Ay sus, naglukmag ka matan. Agad-adal ka, saan ka di? Owan, nana. Ijay syudad ti pagadadalak. Wan gayam, nana. Nasabat ko mataisan kan Claire. Mapanda ka no ijay syudad. Itarayan da lang ti trabaho da dito'y away. Masurunak. Saan ka di nga agtaray dagi jay, nana? Amok pa yun ka dagijay. Awan bibiyang ko kadakwadak. Adda ka ti suron mo iti anak ni manang mo, nana? Saan ko akanakan dayay? Anya ti kayat mo asawan, nana? Apay nga iruar mo tiladawan day ta ex mo. Anya ti kahit asawan day toy. Adda nakadamagak. Ama sikog kano gayam idi pinagsina da kami. Kaya't ko ang makita ti anak mi. Ti kadila ang anak yo ti kayat mo ang makita? Wano, pati ti inana. No kumata mabalin, kat pati inana. Ngamsaan mat amabalin. Tadda ka kat ngarod. Mangin insulto ka kadi? Sinong batak laang mati sa lutsod mo? Kat tapno saan ka mainsulto ako nam? Saan nga minatila damdamagam nga awan kay saskan na? Makapawan ganas, peste! Saan lang nga sikati kasta tirik nana? Uray siyak. Awan mateng ganas ko. Ingka pa'y agpa-picture. Ta ikabil ta iti bayo datam. Sigurado nga ta maalaak. Amangan no adda nakauna. Isu nga rod adarasan ta. Tapno di da ka maunaan. Ay, mabit man lang. Addan sa picture ko dito wallet ko. Kita no adda. Tapno uray sana ko nagpa-picture. Agawaam nga rod. Tamapantan. Eh, nasingpat ka diti amom ija restaurant apang isar kam kanyak? Wen, nasingpat siya lalaki. Angam, siya asawa na. Sagpaminsan lang arudan nga umay. Kunam no agbusing artingiwat na. Kan kanayon anak ang nga to dagiti kiday na. May mayat no sagpaminsan nga umay. No kasta ti kababalin na. Kumaa. Tanong ka na yun. Ay, talaga ang makapa-stress tigalad na. Addan nasarakak a detective, sir. Intad kong tinagan kun address ta iksyaw. Nasayat no kasta. Masarakan na nga tati ex ko. Kunamot ti kinatulag ko. Amapan ka no iti address nga intad ko. Mabiit siguro amaamuan no ayan ta iksyaw, sir. Kumusta nga ta ni Ellie nga ex ko?
Maamuan tantaw no ag-report ti detective. Sayang na ayat. Pinagsina dagiti naganak kada kami. Impasawa dakit din iti babae a Lopez. Uray ko ma, no nasaya ti ugali na. Sir, kasano anaam-am mo yung ti Exiaw? Agkadalan kami idi. High school kami pailaing idi. Ket nagayan ayat kamin. Sigurado nga rod, anasagit tinakam na itinapasamak, sir. Agpada kami ang nasakit tinakam na. Naging inarakop kami lang nga nagsangsangit. Idi pinagsinada kami. Saan ka kumangagmulmula ito? No adda dito'y ni Ethan nga anak-anakan mo. Mabalin ka di. Saan mo asasawan ti ampon wano anak-anakan? Ang paisumad ti bagbagak. Apay anadagsan ti daram iti anak ko. Anya ka di ti basol na kan ka. Manipod adda day jeng ubing. Ison tinapatpatagkan ka ng iti siyak akapsat mo. Kasla ka lang pampanunot nga ubing. Pagimunam ti anak ko. Idiawan pa'y day jeng ubing. Siyak aming ti pangipipanam iti atensyon mo. Apay, ubing ka kadipay apaasikaso. Dakkel ka, Antorio. Anya timbaga ti detective. Kwa, sir. Nabayag ka no anatay iti sakit, ti agnagan iti Eli. Sapay ko ma. Taday ti sidong ti apo. Kaasimat ti ayatek. Lading itak ti report ti detective, sir. Makipagrik naak. Agyamanak. Nasaan da ito anamuak? Kat, ayan na ti anak mi. Ti amuda, kat naganak ka naw. Ngam di daam mo, no ayan ti ubeng. Ayan na ngatan. Masapul sa pulik ti anak ko. Iso ti mang tawid iti sanikwak. Iso ti sumaruno abiro kan ti detective, sir. Nayunan tayo ti detective amang sapul. No sa dino ti ayan ti anak ko. Matumpal, sir. Anya ka di nga ili tinangigapwam kiniitan iti ubing. Nagkatrabahuan kami iti inana iti ubing pay ni Ethan. Siyak tininang na, taggayam kami iti inana. Kahit ayan ita di inana. Natayan iti sakit. Ulilan adambang ni Ethan. Siyak laang ti katakunay-nay na. Isu nga, di nagsakit. Siyak laang ti kadwana. Apay nga rod, adi mo impan ti ubing iti ampunan. Kinid daw na asaan ko abaybayan ti anak na. Nagkariak mo't asaan ko abaybayan. Pinagparang mo ka nga rod nga anak mo iti kinabalasang mo. Iti simangpet ka dito'y away tayo. Imbilang ko nga anak ni Ethan. Dito'y kapay, taibagak ka ni Sir dita opisina na, nga da i-recomendak a janitor. Sige, Claire. Urayan ka dito, Iroar. Urayik arumar ka. Noanyati ko na ni boss. O sige, di na ngamin kayat nga agigiddan ti umunag iti opisina na. Kayat na katsagay sa. Ingkang nga rodan. Urayan ka arumar. Panawad ka pa'y nga ro dito'y Paunagan ka no ibagan ni Sir nga umunag ka. Sige lang. Sir, adda i-recomendak a janitor. Ayan na nga eh. Adda di tarwar ti opisina, sir. Paunagam. Takasaritak no kabalan na mutlaan ti agtrabaho kas janitor. Kabaalan na, sir. Narwam itirigat akas kanyak. Nagapumat ijay away. Paunagam nga rodan. Tapno makapagsarita kami. Sige, sir. Adala ang ditarwar. Ayabak laang. Etan, umunag ka kanon, kuna ni sir. Sige. Naimbag abigat yo, sir? Ha? Anya ti apelyadom?
Anya tinaganti inam. Apay ka di, sir. Iawat mo tibayo daytam, Ethan. Yawat mo adagos kanyak tibayo daytam. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggan, tituloy te seryetayo italawas ang napaulwan. Pamakawan, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Joffer Anas Basit. Sound Effects, Jonar Ributaso. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DCWT 540. Ganda ito ang estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti masakbayan. Ti napalabas, baknang a komersyante ni Salvador. Pinagsina ida ti dadakkel na, kan ti sigud akayan ayat na. Taim paasawa da kan ni Olga apada na abaknang. Iti sabali abangir, sakbay apimusay ti ina ni Ethan. Asigud akayan ayat ni Salvador. Impampun na ti ubing kan ni Anita. Iti panaglabas ti panawan. Naamuan ni Salvador ang masikog ti ex na, idinagsina ti dalanda. Naduktalan na, anabayag gayam ang apimusay ti ex na. Iti may isang aldaw, nag-apply ni Ethan, kas trabahador, iti restaurant ni Salvador. Papagayam, denggan tituloy ti seryetayo itaalawas ang napauluan. Pamakawan, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Anya ti apelyedom. Anya tinaganti inam. Apay ka di, sir. Ethan, yawat mo tibayo daytam. Yawat mo adagos kanyak tibayo daytam. Adtoy, sir. Sana mayos ti apelyedom. Awan ka di ti amam nga agmayos. Awan, sir. Clavier ti apelyedok, sir. Awan ka di ti amam nga agnagan iti Eli Mayos. Awan, sir. Anita Clavier ti inak. Oh, kasta ka di. Kunaklakit din. No, anya, sir. Lipatin yon. Mabalinda ka panawan dito opisina. Sir, agtrabaho ka din ni Ethan ditoy? Please, sir. Sige. Mangrugiitan. Isurum no anya dagiti aramidan na. Agyaman kami unay, sir. Apay nga taakas dyan ti reaksyon ni sir. Idi nakita na ka. Mas dawak mat nga rod. Uray siya. Naklaatak. Tsak mailadawan ti rupa na. Apaman ang nakita na ka. Amang ano da kaing ingas ko nga mamuna. Nalabit akas na. Di na magnapay adagos ti inam kan apelyedom. Anya nga ta ti istorya iti likodan ti kinatao. Sikat ti makasungbat dita. Wenno ninanang mo ti makaibaga. Ay, maistoryak to man kininanang ti reaksyon ni boss. Idi nakita nak. Madamag ko man gayam. Nakitam ka din ni tatang mo? Saan? Kunamat ni nanang. Anatayin ni tatang, hindi ubingat pa'y. Sir, anya ka di day takit kita, takas la mariribukan ka. Dahito man kaskastra ka, janitor. Kaing ingas launay day di Eli nga ex ko. Ha? Ay, kita akman. Ato iti bayo dayta na. Kitaan tiladawan na. Kaing ingas day di Eli. Nataer abaraw. Sa bali mati apelyedo kan lugar na, sir. Mayos day di ele, ako nayaw.
Idin to tak Claver mat daytaw. Kanayon mo man asiputan dito abaro. Apay akas to'y timariknak. Ha? Anya ti marikrik nayo ako nayaw, sir? Jak maawatan. Ngamawan pangipagbagam. Jak kayat amaamuanda. Apas pasiputak kan kadayta abaro. Ariglado, sir. Ay, sir. Inawat yu ka din kas janitor? Inawat ko. Nga uray awan experience na. Kagap-gapo na kano, ijay away. Si kamat gayam ti kabarbaro nga empleyado. Amom kadimot lang ter aramidam. Ikagumaak, sir. Ha? Di nakawagan iti, sir. Manong langin. May saak mat nga empleyado dito, oy. Siya ti makannawan ni sir. Nabayagak nga minon dito, oy. Kasta ka din, ano? Sapay ko ma. Tagbayagak mat ditoy. Ubing ka pa'y. Di ka kadiagad-adal? Agur nungak pa iti pagadal ko, manong. Anya ti trabaho ni Tatang Mau? Jak pa'y nakita ti amak, sir. Ubingak pa'y kano, idi natay. Ay, katinam nga ay. Anya mo ti trabaho na. Manalon kami, sir. Ngam basit lang ti taltalunan mi. Iso nga mayak ditoy. Tapno agur nungak iti pagadal ko. Manalon kanumat gayam ti pamilya ni Ethan. Awan kanun amana, sir. Asino ti agtalon? Tay may mat ditoy. Eh, day tatisaan ko adinamag, sir. Kunana nga agurnong kanaw, para iti panagadal na. Nasingpet nga ubing narod no kasta. Ngam siputam latta. Nupod numat lang ti bagbagana. Ay, sir, kayat yu kaday. Tadda mapan ijay ilid nga agimbestiga. Sige. Ngam masapol asan da ngagpadlaw. Manglimlimo da. Tapno di da maamuan nga dagim imbestiga. Sige, sir. Awagak ti may sa detective. Tamapan iti lugar daitan. Masapol asaan ang nakakotse ti mapanijay. Ariglado, sir. Kumuyugak iti detective. Tapno makitak ti lugar daitan. Kampay iday. At dagayam ko amapan ko pasyaran ni Jay. May saka di ti baryoyo ko ni Ethan. Uy, manong. Agkabaryuan kami. Agkaadalan kami pa'y idi elementarya kan high school. Ay, at damot kat barkada ki Jay Santa Ines a baryoyaw. Ang mga noin nakmat pat pasyar to Jay. Ay, kasta ka di, manong? Bakit am tumot nga ro ti baryumi, Ay, ayan ka di ti paradaan ti jeep amapan ijay. Asidaglaan mat iti bus stop, manong. No makadisag kayo ijay ili, damagan nyo lang ti paradaan ti para Santa Ines. Damagag, no adda pa ijay ti barkadak, sakbay amapanak. Daytoy ka di ti pagluganan amapan ijay Santa Ines, ading kaw. Uwan, manong. Itakadilaan nga mapan kayo, ijay? Uwan, ading kaw. Dangamin gayam ko amapan ko pasyaran ijay. Sa dino ka di abanda ti papanan nyo? Nalawang amin ti barangay ni. Ha? Ay, ijay man asidag ti ayanda, Claire? Kastagayam. Umuna amadanon ti ayanda. Iti batog ti umuna a waiting shed. Adda ka di mat kaaruba da ijay? Adamat ka aruba da nga agnagan iti isan. Jaklaan mo, no nagtaray da adwa. Nagtaray? Agayan ayat da ka de. Saan ko nga amuman ka nagiti adwa? Nagkuyog da pimanaw. Amangan no nagtaray da. Sino nga tagi nagdamag may papan kadakler kan Ethan? Apay, anya ka di ti dinamag da. No asino kanu ti akin anak kadakwada? Apay adamdamagan da. Sika ka di ti nagdamagan da. Una, idi kuan, nagpadaya damot.
Dinamag mo ko ma, no apay a dinamag da. Sinong bataklat na ati damdamagan da? Jakon nagdamdamag. Sino nga'y dagita? Anya ti panggap da, taapay a nagdamdamag da. Dinamag da no asino ti amanitan. Imbagak mat ajak amo. Tasimangpet ka nga addan ubam nga ubing. Imbagam ka di nga anak ko. Imbagak lat nga rood asimangpet ka idi nga adda ubam nga ubing. Anya ka diti pa kakumikumam ita. Kanayon ka matabisi. Kanayon pa'y abisi ti cellphone mo. Anya ka diti pa kasiknaram no bisyak. Di ka matiramraman ah. Inta ko mamat agtur. Uray di Hong Kong laan. Jak masango ti aktor. Ingkano kayat mo? Itad ko ti masapul mo. No di na kayat ako yugan. Adakan ka dayta. Ado ti asa si kaswag. No kayat mo? I-process mo ti papeles mong aktor. Ada ka di kaduam ng aktor. Dagiti amigak. Ngam kadwada mo't dagiti asawa da. Siyaklaang ti awan kakuyog na. Imbagdag iti amigam. Tawan ti adu apaka kumikumanda. Uray ka na yung dang aktor. Mabalin lata. Sir, naamuan may anak ni Bakat Anita ni Ethan. Apay nga ta kaing-ingas launay day di Eli. Naira na lang ata. Nalabit akas ta, sir. Adumat nga minti agkakaingas a tao. Nalagantirik na kenkwan. Iliw ko la siguro kini Eli. Nalabit akas ta, sir. Ngam, iti sumagmamanong aldaw akaadana ditoy. Nagagat kan nasingpatmat ni Ethan. Sa anak-anak kamali ang nangalakan ko na. Numakaadal, agbaliw mo tibiyag da nga gina. Saan ka no anak asawa ti inana, manipod ubing pay ni Ethan. Anak na kano iti kinabalasang ni Ethan. Kaslamat lang iti anak ko. Anak ni Eli iti kinabalasang. Tasan kami pa'y nagkalay sa idinasikogak. Sir, kasano tayo itaas sa pulan ti anak yaw? Saan ngagsarday dagiti detective amang sapol. Sapay ko ma, tamasarakan da. Apay analiday kay tamanang. Tagda ka di parikot. Mailiwak iti anak ko. Kaano nga tangaw may pumasyarmat dito'y away? Aday ta ka manin. Iliw manin iti anak-anakan mo. Napatag kanyak ti anak ko. Makiasawa kamot ngamin, tapno maadaan kamot iti anak. Sino ko mga iti asawa? Mga asawa ka di iti balasang. No balasang, kasano ko mga agsikog kat babae kamot? Manging insulto ka di. Tagpay sumat. Lalaki atap no agsikog ka. Sige, dita ka pa'y dadapapanak. Pimanawan ti kapsat ko. Ay, kasano ko maamang asawa iti babae, kat babae matiloko. Anya ka di ti araramidam na tirabaw ti dakkel abato, nana. Adda na bang panunutok? Mapan ka di jay sudad. Una, nana, adaming klase minton bigat. Makitkitam ka di daitan kan Claire ijay sudad. Adayo ti pagad-adalan mi, iti pagpapaayan da restaurant, nana. Manipod idi manaw ti loko. Siya kon ti para arado. Saan ka di nga agadal dagi jay? Jak manam mo. Ang mga nogdindinadan adwa ah. Dayta mo ti atap ko. Tanaa si dagda iti tunggal maysa. Ang mga nuinton sumangput na. Kat masikugan ni Claire. Kasta mo ti atap ko. Saan da maituloy di pa nagadalda? Mabalinta siguro nga aginrol inton umaya pa nagsasarek. Umanay nga ta ti urnong ta? Di oray santa ngayon yung rol amin na subjects ta. Ininutan ta. Agtrabaho talat ta. Kidawon ta nga rod ka ni boss ti oras ti panagklase. Kan panagtrabaho ta dito restaurant. Kayat na nga ta. Ang mga no di na kayat ngay. Padasan ta ang makisarita ah. No di na kayat,
Di, pasensya. Inton sumarno laangan ti panag-enroll ta. Sayang no maitantan man ti panagadal ta. Kapilitan no saan nga umanugot ni boss. Hello, Nanang. Nakaawag kayo, Met. Mailiwak, anak ko. May kawak, iti kaawan mo dito'y balay. Di kagdanag, Nanang. Inton makaalak iti bakasyon ko. Umayak po masyar dita. Wan man, anak ko. Sumagmamanon abulan mo dita. Kaya't ko nga agawid ka pa'y kumaa. Wan, Nanang. Nagtulag kami kinikler nga kuyog kami nga agawid. Mangala kami iti bakasyon mi. Kaano ka diti plano ang panag-enroll, anak? Into numaya pa nag-enroll ko man, Nanang. Oray saan ko nga enroll amin na subjects ko. Ininutak, tapno makalpasak, Nang. Uray ka di ni Claire? Kastamot ti aramidan na? Wan, Nanang. Aggidan kami nga ag-enroll. Agpada kami iti enroll. Tapno agkadalan kami adwa. Ada-kada kayo, dayta. Agsingsingpat kayo nga rood, tapno makaturpos kayo. Wan, Nanang. Intapadasan akasarita ni Sir. Barang palubusan na ta nga agadal. Nga uri agtrab-trabaho ta iti restaurant na. Palubusan na tanga ta? Kasano nga rod ang maamuan ta? No di ta mapandamagan. Mabit man lang. Asino day ta sumungad anak ang ato tikiday na. Agturong mat iti opisina ni Sir. Dayta, jay ibagbagak nga asawa ni Sir. Ang mga no isukit di tagyan iti opisina. Delikado. Ay, naspak nga rod. Sapay ko nang nga istrikto. Iso nga tati agyan di ta opisina ni Sir. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy te seryetayo italawas ang napauluan. Pamakawan, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Jonar Ributazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DCWT 540. Kanda ito ang estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, naklaat ni Salvador idinakita na ni Ethan. Kaing-ingas ngamin, ta ex-girlfriend na. Inawat na nga rod ni Ethan, kas janitor. Pinaimbestigaan na itinalimod ti pamilya ni Ethan. Adda atap na, nga iso ti anak da, iti ex-girlfriend na. Naamuan da amarigrigat kano ti pamilya ni Ethan, kan awanan ti amana. Kabayatan na, tagtagibasitan da Toryo kan Sara da Ethan kan Claire. Atapan da nga agdenden na dagitoy ijay syudad. Iti may sangal daw a panagsarita da Ethan kan Claire. Nagsaritaan da akid daon da iti amo da. Ano mabalin kat agadal da, kabayatan ti panagtrabaho da. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryetayo itaalawas a napauluan. Pamakawan, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Dahita, ti kunkunak nga asawa ni Sir. Ang mga no isungkit ti tagyan iti opisina. Ay, delikado. Naspak nga rod. Sapay ko nang nga istrikto. Iso nga tati agyan di ta opisina ni Sir. Sapay ko maata saan? Nung amin makalagip dayta, kat agyan di ta opisina. Papanan ni Sir, no adda di ta ti asawa na. Mapan iti sabali a negosyo da. Ay, kasano nga rod itan? Saan ta ka diya maka-enroll? Dayta ti saan ta nga ammo. Urayan ta ti sumaruno ang mapasamak. Ayan ka diti sa bali ang negosyo ni Sir. Adda pa'y pribado a bangkuda. Adda iti tenga ti syudad.
Baknang dangarod no kasta. Wan, Ethan. May sa kadagiti kabaknangan dito syudad. Naggasat ti anak na no kasta. Ti amok kat lupas ka no ti asawa na. Dayta ti kunada daksang gasa tabaknang. Nalpasan ti papeles ko amapan iji Hong Kong. Kaano ti flight mo? Inton ka ni kadwa. Awan parikot. At damat karga ti credit card mo. Sa balila ti cash abalon mo. Anya ka di ayati saan mo amapanawan dito eh. Anya pa ngay, ti negosyo. Saan samot ang negosyo nga mintyas asikaswam? Makita kat, kaslaad da sa bali. Anya ko matinakita masabali nga sa asikaswag. Diyak amukan ka, makumikom ka iti banag, adyak maawatan. Kaano ka di asumangput ni Ethan, manang? Di na imbaga no kaano. Mga lakano pa iti bakasyon na. Bakasyon? Kunak man no agawi din ta umay tumulong. Kasano ko maama kaadal no umay tumulong ako nam? Makadal nga ta. Ang mga no agdendin nadan kini Claire. Rason dala ang data agadal. Saan ka ko maakanayon nga agdwadwa? Kitaan to, no makaadal da, taarapaap damat ti makaadal. Masapul ay ang amin nga agadal. Dala nga ruden ubraan na dito'y talon. Kayat mo ka de nga agbiag akasken ka, nga agtalon laang ti ammo na. Kaya't masawan, di mo kaya't apagtalunan. Saan nga iti kasta? No adda trabaho na, mabalin na latta ti agtalon. Saan ka di anak kayo dinapan ijay lugar ni Manong? Mapan kayo ka di manen? Ay, saan aling ko? At dalain na si Kasumi dito'y iliyo. Adda ka di jay imbagay o gayam nyo ijay lugar ni Manong? Awan, ading ko. Nabayag gayam nga awan day jay. Swapin manaw kami matlaan nga dagos. Kasta ka di? Amamuyo mat ni Claire? Kasanong amamuyo? Ay, may sa restaurant ti pagtrab-trabahuan eh. Uray ka din ni Ethan? Kat katrabahuan nyo, Manong? Ay, wan. Nasingpot dagi di akatrabahwak. Nagagat da pa yung agpadpada. Sa balin samot day talukmag mun, Sarah. Apay kumasa bali, Nana. Basig ka lang arudang. Dumakdakkel mo ti tiyan mo. Kas kamalatay tukak nga awagan dan iti batog. Ni Nana naman. Imbaga nakipod no. Pangasim man tatulungan na, Nana. Uray ikan kanto iti kwartan na matulungan na. Anya ti may tulong ko kan ka. Ibagam adagos. Dakkel ti parikot ko, Nana. Diyak matin makita ti tao anak kasikog kanya. Ay sus. Naspak kang rudan ano kasta. Amo ka di dagiti dadakkel mo. Saan pa'y ata da napananda? Di da makita ti tsura. Masikog mo't gayam ni Sarah. Saan ka di nga agad-adal day jay? Imbaga naken ka nga ang mga no nagtaray da itan ka ni Claire nga isumat gayam ti adda aramid na. Ang mga nointon sumangpot ni Claire kat andan sarsarunwan na tambor. Apay kumaday ta atambor. Dakkel ti tiyan nati kayat kosawan. Ay, maday ti manghusga iti pada na tao. Nang runa no awan mat makita na amadi nga aramid na. No kanayon nga ginasidag ti apoy kan kayo. Sumgad ti kayo, oray no na ata. Duma ti tao iti kayo. Ti tao ket addaan iti panunot. Idinto taawan panunot ti kayo. Naimbaglakit din. Tama panigayam ijay Hong Kong ni Ma'am. Kunaklakit din no iso ti agyan di ta opisina ni Sir. Mabalinta nga rod amapan kasarita ni Sir. Wen, kasarita takalpasan ti trabaho. Inton basit ti tao dito'y restaurant. Lumabalin ko ma, half day ta.
Trabaho ta iti bigat. Gadal ta iti malam. Iturturad ta ama pang ibaga ka ni sir. Sana bali, tapumanaw ni ma'am. Masiguradong adi na kayat dayjay. Apay nga ta kabutang ko numingmingmingan nak di asawa ni sir. Ha? Apay, kumilaw ka di, ti panangkita na kan ka. Tsaka mo, kasla pa nagkita kat pagawidan nak. Jak maawatan tirik nak. Di na ka di itulod di airport. Pasensya kan. Adamot ti driver amang itulod kan ka. Kanayon kalatan akas na. Awan pa'y panawon mo kanyak nga asawam. Saan kan nga griri? Tati nagikwanak iti manuatawan. Tilaeng nagan mo tinakairanudakan ka. Ti puso kan bagim kat jak pulos na gunod. Nagpakpakasyak idikan ka. Asabali ko matipakikalay saan. Ngam di nakpinatgan. Impilit yo ti kayat yo. No amukla ko makasto iti bunga ti mangpilit iti lalaki. Huh, peste. Mas dawakan ka. Ti bunga ti anyaman a prutas a mapilit a paluuman. Ni kaanuman. Saan to anasamit? Kaslakan ka? Saan anasamit? No di kat napait? Itati flight ni ma'am. Di ho ka dito loud, sir. Ita ti schedule ti meeting may iti kadwak iti negosyo. Umay dito'y opisinak. Ay, sumat kagayam Importantin sa mo ti pagsaritaan yaw. Agpinirma kami, may papan iti kontrata iti negosyo. Oh, iso nga impayab yu ti abogado kanyak. Wen, kasapulan mi ti papeles. Pirmaan mo ti abogado. Sir, kasanom no agkapsot kayon taw. Kasanon dagiti nagaduan negosyo yaw. No apay mo't ngamin alupas ni Olga. Kasano nga tang agpaiso? Ay, uray kuma, numasarakan tayo ti kunayong anak yaw. Anya nga tati aramidak, Conrad. Awan pa'y mat ti maibaga dagiti detective abinayadak. Pagbalinan ka man na messenger. Ipan mo da ito'y papeles ijemay sa hotel. When, sir? Mabalin ka dito akid daw, sir? Anya dita. Ibagam lang. Plano may kinikler nga ituloy ti panagadal mi. Mabalin ka di nga iti bigat lang ti panagtrabaho mi. Tagadal kami kumay ti malam. Adam mo kapagadalan nga da klase da. Aging ga iti alas 8 ti sardam. Mabalin ka di, sir? Kaya't mi ngamin ti makaadal. Wan, Barok. May mayat matlang no makaadal kayo. Ay na, agyaman kami, sir. Aginroll kami kumangamin, iti da ito'y umay apa nagsisirek. Awan parikot. Nasaya ti masakbayan ti tao. Nga muna nga isakad ti panagadal na. Iso aday ta ti aramidak, sir. Kaya't ko ti makaturpos. Basta liklikam pa'y ti makirelasyon. Kabayatan nga agad-adal ka. Tapno may pamaysam ti agadal. Saan ka amaawanan iti babae? Matungpal, sir. Ha? Siga ka diti masabat ko, Sarah? Ethan, apay dagita naka-portfolio nga awit mo. Ipan ko iti opisina ti may sa hotel. Apay akas ta ti jar mo? San ka di nga agad-adal ka? Oon. Iti kastang itsuram? Masigog ka mat. Si Mardengak pa itaas semestre, ti kayat ko asawan. Nakiasawa ka kadi? Saan? O sige, panawan ka pa. Agad-adal. Nam apay masikog. Di na sinungbatan ti saludsod ko. Noaddan asawa na. Apay asaban di agdaldalos itay dito restaurant. Napanam ka di? Imbaunak ni sir amang ipan iti papeles iti hotel. Kasta ka di? Kunaklakit din man niya tinapasamak kan ka. Iti ipapan ko iti hotel. Nasabat ko ni Sarah. When, tagad-adal kat nga ro dito syudad. Si Mardeng kano ita semestre. Ha? Apay ngay.
Sayang, ti panagadal na no si Marday. Kasano? Nakakyad mo na magmag na. Apay kumaan nakakyad, amagmag na. Saan mat akyad? Masikog. Masikog? Saan nga taaboy ang nalaang talimok nga? Nagdakkel ti tiyan na. Dinamag ko pa'y nga rod, no addan asawa na, ng pinanawan na kit din. Di na kasi nung batan, no adda asawa na. Agsipod ta ko na yung agin roll kayo, at daitad ko kada kayo. Anya daita, sir? Kaya't mi amaamuan, sir. Ikang kayo iti kwarta, anayon ti pag-enroll yo adwa. Gaminton makagraduar kayo. Dito yung restaurant, bueno, iti hotel ko ti pagtrabahuan nyo. Ha? Agyaman kami unay, sir. Mangnamnama kayo, dito'y kami ngagtrabaho, sir. Pud na dayta, sir. Kat agyaman kami unay iti kinasaya at yu. Nulakat na singpet, kan natulnog kayo, nasaya at ipagbanagan nyo. Tungpalan mi amin nabilin nyo, sir. Amoyo, maayayo akman kada kayo adwa. Imbag lakit din. Taim manugot ni sir na agadal ta. Nang tad pa iti kwarta, apag nayon ta kano iti pag-enroll ta. Nagsingpot at talaga ni sir. Sayang lang, tawan anak da. Naggasat ko mati anak da. Kasano nga tantisan ni Kuwada? Intundidan ka ba ulan ti agtrabaho? Siguro, itad da iti charity institution, nawan pang tadan ni sir. Kat no saan nga anes dagiti empleyado iti charity institution? Ay, mapanlagit di iti bulsa dagiti buklis. Nang runa no, dagito'y katagrigrigat. Ay, uray saan nga agrigrigat, no saan nga honest. Adun tibak nang ngam agtatakaw damot. Pagmadyan ti awan anak na niya. Kasano da nga tangag paiso? Anya ka diti maisingasing mo kanyak iti ibagbagak, nana. Isingasing. Anya ka din day jay. Ni nana mo't. Danda ni sumangpot dagiti dadakkel ko. Makita dati ka sa saad ko. Kat, anya ko mga iti remedyo na. Ibagam ang addan apo ko yu tatang nanang. Kunama. Masayar dalakit di. Nangruna, tada sakit ni nanang iti puso. Ay sus, ala ka. Kasanon ngay, no day tati kumaruan ti kasasangad ni nanang mo. Ay, day tangaro ti parikot ko, nana. Anya ti aramida. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan at denggen, tituloy te seryetayo italawas ang napauluan. Pamakawan, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Joffer Anas Basit. Sound Effects, Jonar Ributazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DCWT 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti masakbayan. Ti napalabas, imbaon ni Salvador ni Etan amapan iti may sa hotel. Kat dita, nakita na ni Sara amasikog. Dinamag na nga rod daytoy no addan asawa na. Ngam dinardaras ni Sara ti timmanaw. Madanagan mat ni Sara, taamangan no kumaro ti sakit ti inana. Numaamuan na ti kasasaan daytoy amasikog. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryetayo itaalawas ang napauluan. Pamakawan, dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Masail lakit di dagiti dadakkel ko. Nangruna tada sakit ni nanang iti puso. Ala ka. Kasanon ngay, no day tati kumaruan ti kasasangad ni nanang mo. Day tangaro ti parikot ko, nana.
Anya ti aramidag. Anya pa'y ngay. Iyanak mo ta anak mo ka nga rod. Madanagan ak ngamin kaninanang. Unay kan ay. Pinanunot mo kumaday ta. Sakbay nga inaramid mo. Kunak ngamin no saan nga agbalin. Apay kumaasaan nga agbalin. Sige maten anana. Anya ti singasing mo nga aramidag. Awan ti amok arimedyo. Ano sam ti bunga tinaramid mo. Ay, parikot ita da ito eh. Anya nga tati aramidan dagiti dadakkel ko. Ay naimbag ta may kapimbasyar dito'y balay, anak. Mailiwak unayan kan ka. Uray siyak nanang. Mailiwak met. Isungin ka gumaak ti nangalay ti bakasyon ko. Kumusta ngay matitrabaho? Nasingpat ti boss mi nanang. Inikkan na kami pa akin ni Claire iti inayon mi kano apag enroll. Nasaya at karod ti bosi no kasta. Wen nanang. Impalubos na pa'y abigat kami ngagtrabaho. Masapa kami arumar iti malam. Tapno mapan kami iti pagadalan. Idaw-dawat ko amagunod mo ti arapaap mo, anak. Agyaman ako unay nanang. Ikagumaak ti makaadal. Manipod imik katak iti paktorya pagtrabahwak. Idi andakan iti biyag ko. Saan akong nagtrabaho pa eh. Iso adi ka matulungan no maipapan iti kwarta. Awan ka di pa'y development. Iti panagsapsapol dagiti detective. Awan pa'y matreport da kanyak. Ay, dayta nga ron ti paglatinitak, sir. Di da ka dinamuan. No asino dagiti kadwa ni Ellie. Sakbay anatay. Dinamag da dagiti sigud abos iti factory. Ngam, awan mat kano ti listahan da kadagiti trabahador iti dayjay atawan. Nabayag kano ngaminan. Ayan nga tanti anak mi kini Ellie. Napanti detective iti bahay ampunan. Ngam awan kano ti ubeng nga imbati ti agnagan iti hilay. Nagrigat lakit din ti agbirok iti mapukpukaw. Saan ang mapukpukaw ti sapsapulan tayaw, sir? Ang mga nuad na nang ipaampunan na asabalay. Olga, nakawag ka met. Adda ka di bagam. Naragragsak ko mano adda ka mat dito'y akaduhak. Di mo ka di kaya ti sumaruno dito'y. Jak mapanawan ti negosyo. Adda pa'y may sa apaka kumikumak. Anya nga unay ayaday ta pa ka kumikumang. Makapasurun. Ibagak man lang ang tapno aksardang ka. Ipabpabirok ko ti anak mi iti day di Ellie nga ex ko. Daydi ko nam. Natay ka din ti ex mo. Mano kanon atawan ti napalabas. Kaya't ko apasapol ti anak mi. Ay, isumat lagayam adi na kinaduan dito'y. Saan ko maakastoy kaliday ti biyag ko? No impaayan nak iti anak. Di ka man mangin insulto. Ha, jak na ko maimaw-awagan. Sige. Bisyak. Bye. Naimbag abigat yun, nana. Nagkuyog kayo kadikin ni Ethan ang nagawin. Adakot ni Ethan. Ay, nana. Ay, amangan lumabayag tumanan sa kami makaawid. Tapay ko ma. Anya lang unay ti saan nyo ang mapanawan iti syudad. Jay trabaho mi nana. Kan may sa, inton agiskwela kamin, saan kamin abasta makaawid latan? Saan nyo nga taatuladan ni Sarah ang nagsikog? Dalpay ti unaan mi, nana. Sa anak mat ngaggaganat ngagsikog. Sapay ko ma, tapumod no dayta. Ni Sarah nalaing asumaw. Ngam apay ngay, ang masikugan nga awan asawa na. Gapo, kaiso ti kinayat na, nana. Masustinir mo ka di mo't takunam, ang makalipas ka. Sa anak ngagkarkani. Ngam, ikagumaak, nana. Kayat ko ngamin ti makaadal. Ethan, apay akas dyan ni Antim atomboy. Adda ka di madi nga inaramid na ken ka? Kung imbaga na ngamin, nga amangan ka no kaslaakan ni Sarah nga agsikug tumat. Ha? Ay,
Pasensya mo niyan ti. Kas ti ugali na. Awan pa nagtalak na itipada na tao. Kasla iso lang ti addam mo na. No saan ko lang nga ipagpagapukan ka? Amangan no sinong batak. Ay, awan serbiti pan nakisinong bat mo kenkwana. Saan ngagpaabak dayjay? Noon na tirason na, isoon. Kasta ka di? Imbag man, ta saan kayo nga agapa? Bili ni nanang, asaan ko kano atutupan? Bye-bye aklat ta kanon. Nasingpat ni nanang mo talaga. Iso titimawidam. Kaano ka diti pa nagsubliyo ijay syudad, anak ko? Inton bigat nanang. Amang ano di na kang palubusan ni Boss Ming agbakasyon. No saan mi atong palanting karimi pa nagsublimi. Intaman nga rod mang puros kadagiti natnatang tawitam. Uray dagiti prutas. Mangala ka, taikam tinasingpet abos mo. Nanang, masigurado kakayat ni Boss Tiguyabano. Ken naloom a papaya. Ay uwan na barok. Nasamit dagi jay, tanaluom iti puon na. Agbati kayon dito'y balay. Siyak ti mapanagpuros, nanang. Agluto kayo langin. Alaam nga rod dakkel a basket, ta iso ti pangikabilam. Anya ka diti linaon ti dakkel a karton nga awit mo. Prutas dagitoy. Itadtaki ni Boss. Ay, maragsakan lakit di dayjay. Nagpagatang itinaluom a papaya. Ngam natamnay ka no. Saan ang nasamit? Naata siguro day dyan na puros. Sada yung paluom. Siguro. Adulat ta ngamin timang lokloko. Tapnula ang makakwarta. Adupay ti agtakaw gapoy ti kwarta. Adamang loko, gapoy ti kwarta. Adu ngagpaiso ti maaramidan ti kwarta. Adapay pobre, ano bumaknang. Dinan amamo ti pada na pobre. Kat, kasta ka ka din no bumaknang ka, Ethan? Saan Tamok asanak mat abumaknang. Anya nga tano bumaknang ka? Amangan nooray siya kat di nakton amam mo. Uy, iti ka ano man. Di kan to pulos malipatan. Sikat ti kapatgan iti biyag ko, Claire. Imbis nga ilagok dagiti bunga ti prutas. Inalamat tunitan. Basit lang matinala na. Sa maysa, mula na matdagi jay. Uray mula na. Tasyak mat tinagdaldalos anang gaik. Uray siya kat nagaikak mat. Saan lang matasiksika? Inik kan nakakaditi kwarta. Saan ko nga inala tapagadal na kat nga road. Adamat ka nanta dito'y away. Uray awang kwarta tambangan talat tamay. No di mo kayat ti kwarta. Siya kuma at inik kan na. Saan ka mat nga agrigrigan tapno ikan na ka iti kwarta? Sa maysa, napigsa ka pa imat. Ay naman ang ado ti pakasapulan iti kwarta. No pagtayam mat laeng iti huweteng saanan. Aramatan na nga agadal ti kwarta na. Imbag to ano makaadal. Ramanan nyo dahi ti kapuros a prutas, sir. Inalayo ka DJ away dagito ibarok. Wen, sir. Kapuros dagita. Naloom ije puon na dagita. Agyaman ako na ibarok. Awan anyaman na, sir. Ala, panawan kayo pa'y. Adaman damagyak, barok. Anya day ta, sir. Amom ka di. No sa dino tinakaya nakam. Ay, saan ko adi na magkininanang ko, sir? Lading itak, barok. Sana rumbang adamagak da ito ikan ka. Desperado ak lang amin. Sige. Agyaman ak unay itiintad mo. Apay akas ta tilangham anaggapo di ta opisina ni sir. Diyak man mo. Idi nakitak ti kinaliday ni sir. Kaslama siya nakengkwana. Apay ka no analiday. Imbaga na kadikan ka? Saan mat? Dinamag na. No amok ka no? No sa dino tinakaya nakak? Di mo ka din nakita ti birth certificate mo idi nag-enroll ka iti elementarya?
Ni nanang tinanginrol kanyak. Amangan no ije barangay tayo matlaang tinakaya na kam. Damagak tuman ni nanang. Ngam, anya kumangay ti connection tinakaya na kam. Kan ti kinaliday ni sir. Jak nga rod mawatan ti bagik. Kasla makarik na hakmat iti kinaliday. Gapo siguro tanasingpat kadata ni sir. Saan mo ka din nga ipakaamukin ni Ethan? Asaan asikatipod no nga inana? Iti anya aga po. Tapno masaktan tirik nana. Adda ka di inaramid jo ang legal adoption sakbay anatay ti inana. Awan. Apa yan nadamag mo dayta? Kasla bugos nga rod a tao Taimpasurot mo iti klabier. Pinagparang mo nga anak mo. Tapno maamuan ti tao asan ko nga anak? Ospital ka di tinakayanakan na. Adda ka boardingan mi ako madrona. Isu tinang paanak iti inana. Inrehistro ka di ti kumadrona ti ubing. Siyak, timbaon na amang rehistro. Ngam sa anak anapan adagos, tahusto ang nagsakit ti inana. Siyak, tinangas asikaso kadakwada nga agina. Gusto tay kunak abugos ni Ethan. Sara, adda ka din dagiti dadakkel mo. Nakita dati sikog mo. O, nana. Sinalpakit di. Di nang randakit din. Ay sus, apay ngamin na. Agad-adal ka. Ngam sabali mo tinaramid mo. Asino nga iti saan ang makapungtot. Sana bali tawanan sakit na. Ngam, nasakit tinakam ko. Numalagip ko timbagada kanya. Anya ka di timbagada kan kang. Saan ko nga ibaga? Ta saan amalamlamot ti aso? Saan da nga ibagaday jekan ka? No di mo idapinaay. Apay nga roda nagkatawa ka? Makakatawak lang mo da. Sir, nasa utimay sa detective. Anarigat kano matunton ti anak yo. Tawan kano uray lead apang surutan da nga imbestigaran. Manipod ngamin nagsina ti dalan mi iti day di Eli. Awan na polos komunikasyon mi. Jakpay ammo amasikog gayam idin. Hey, nabayag mo't basitin nga awan na aramidan dagiti detective sir. Sa anak nga agsardeng, aging gajak masapulan ti anak ko. Sapay ko tagbaligi tayaw. Nupay awan na pulos record apang sapulan iti anak ko. Impasapol ko iti gayem ko iti PSA. Tinagan nga Eli Mayos. Awan kanumat in rehistro na nga anak mi. Amangan nga rod no naalisan. Kasta nga ta. Awan ka din ti anak mi. Ay, atap ko laang, sir. Da kayo matinang ibaga, nga awan ti inrehistro ni Eli nga anak na. Pudno nga ta. Nga awanan ti anak mi iti day di Eli. Naragsak ka makisasao kanyak. Madlaw nga daliday kadagiti matam. Adda ka di parikot mo, anak. Jak man amo nanang. Jak ba't maawatan ti riknak? Apay ka di anak ko. Anya ka di ti mapaspasamak ken ka. Jak maawatan. No apay nga apektado ak. No makitkita ka mariribukan ti boss mi nanang. Gapo siguro tako nam anasingpat ka na kayo ken ni Claire. Apay nga ta dinamag na. No sa dino ka no tinakaya nakak. Sa dino ka di ngagpaiso tinakaya nakak nanang. Tapay dinamag na daytaken ka. Anya ka di tinagan ti boss mo ako nam. Salvador del Mundo nanang. Salvador del Mundo? Husto ka di tinangag ko. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy te seryetayo italawas ang napauluan. Pamakawan, dito'y drama tayo,
ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Jonar Ributazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DCWT 540. Ganda ito nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, pinalubusan ni Salvador Daetan kan Claire nga agtrabaho iti bigat, kat agadal da iti malam. Iti mutayan ni Salvador, naliday da itoy, tawan development iti panangsapsapul da iti anak da iti ex na. Iti may isang aldaw, anapan ni Ethan iti ayan ni Salvador, tamapan na ikanda itoy iti prutas. Kat nadlaw na, ti kinaliday iti amo na. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo ita alawas ana pauluan. Pamakawan, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Ha? Tapay adinamag na ken kadayta. Anya ka di tinagan ti bus mo ako nam? Salvador del Mundo, nanang. Salvador del Mundo? Husto ka di tinangag ko? Nanang. Apay anak lahat kayo? Ay, kwa anak. Kas lang amin, nalatak anagan dayta del Mundo. Talaga nalatak taado ti negosyo na, nanang. At dapay kano pasdak na may sabang ko. Bak nang nga rod, no kasta. Talaga bak nang nanang. Ngam sayang tawan mang tawid iti kinabak nang na. Kayat mo asawan. Awan anak da, iti asawa na. Nadamag mo ka din ti agwarwaras adamag. Jay ka di pasapsapol ni boss ti anak na iti ex na? Wen nga rod. Apay nga italaang apasapol na ti anak na. Nabit pa'y kano anaamuan na. Amasikugam ti ex na di nagsina da. Naggasatan day ta nga anak na no masarakan da. Talaga nagasat. Milyonaryo ko naman. Amangan no saan lang ang milyonaryo Amangan no bilyonaryo pa'y. Ayan nga tati anak na. Amang ano addan to agpamarang nga anak na. Nga oray saan met. Nalakala amaamuan day ta abanag. Pa-DNA da nupod no matlang nga iso ti anak na. Sa bagay. Saan ama ilibak day ta? Ay da, yaman pa'y ta nakabakasyon ka man dito'y away, anak. Numabalin ko mamatulungak mat ni boss amang birok iti anak na. Kasano ko makatagad-adal ka? Ipamay-samkit di ti agadal. Apay nga tama siya na kini boss. Nukas di analiday nanang. Sa dino ka di tinang birukan da iti kunkuna ng anak na. Adda ka no detektive abinayadan na, nanang. Nabayag gam apagpabirok na. Italang anamuan mi. Insikreto na ka di, ti panang pabirok na. Ta italaang anaamuan diyo ako nam. Di na kaya't amamuan ti asawa na. Tanalaing ka no asumao. Naalas ngamin ti ugali ti asawa ni sir. Saan ka ding ampun mo ni Ethan? Nasyak ti si ka. Pagparangag nga iso ti anak ni Mr. Del Mundo. Tapno iso ti agtawid iti kinabak nang nang. Anya? Kasano? No kasaudak. Tasaan ko nga inrehistro ti ubeng. Saan ka di ang nairehistro? Ha? Bugos nga rod talaga. Apay nga rod Clavier ti apelyido na. Anya kung mga rod ti rumbag. Jakmat kayat asabalyan ti apelyedo na. Kat syakmat nga rod ti inana. Tanatayan ti inana. Saan mo matsiguro ang basol? Ibagam nga impagarup mo no nalpasan ang nairehistro. Kasano nga ibagak ti kasta? Intod ibaga na akinidnap ko ti ubeng. Ano? Panunutan ta, no kasano apagparangan ta nga iso ti anak ti busda. Nagbaligi ta, rumbang nga dabingay ko.
Sige, mapanak ijay silid ko. Tapanunutak anaimbag, nonya timayat nga ramiden ta, manang. Madi, ti panggap ti kabsat ko. Gapo iti kwarta. Mapanunot na ti kasjay. Agam, nagsariwawak man ti panunot na. Masarakan da nga ta ti anak ni sir. Babae nga ta, wano lalaki. Rantala ko mama itulong ko. Masya na kami kini boss. Madlaw ko nga rod ang masaknaran kalaunay. Apay ka di? Diyak nga rod maawatan ti bagik. Desperado pa yun ni sir. Malagip ko gayam. Apay nga adda na pan ijay lugar tayo ang nagdamdamag. Amangan no pa sa ti investigasyon da. Siguro. Apay nga min adi na mag-adagos ni boss no asino ti inam. Saan damat nga gamam mo kininanang ko? Adda siguro makagapo. No apay akas jay ti reaksyon na idi nagkita kayo. Hello, nakaawag ka man. Nasarakam ka din kung kunam aputot mo. Tapay adamagam. Kaano pa'y nga interesado ka iti pakasignarak? Agsipo tayo sulaang mo tinapatagkan ka. Di nagpaikan iti importansya. Kanayon ka ngaming agsapsapol iti banag. Nga uray sika, kat saan mo ama ipaay. Kaya't kulaan adamagan. Amangan no adda di tamansyonan. Awan pa'y, di da pa'y nasarakan. Amangan mo't no yung bagadalaan nga ada anak mo. Uray awan. Sa anak nga agsardang, aging gaadyak masapulan ti anak ko. Anya ka di tinapanunot mo apamuspusan. Tapno bumaknang tayo babaan iti sanikwa ni Del Mundo. Di ka agar aramid. Awan pulos karbengam iti kinabaknang na. Nagkapay ka ti pa nagpampanunot mon manang. Apay, di ka kadipay na uma iti kinarigat. Saan agaputan na uma ka? Kat mga ramat ka iti peke a tao. Mamatgayam apeke, wano bugos nitan. Basta ibagbagaken ka. Saan mo nga almanan ti saan arumbang aparaken ka? Padasak nga lukuyin ni itan ngagpamarang, nga iso ti anak tibos na. Anya kumamat ti pamanagnak mo? Iso nga rod apagtulagan ta. Nulakit umanugot ka makidanggay iti kayat ko mapasamak. Bumaknang tayo. Sige, di ta ka man langan. Sigamat gayam manong. Mapan ka ka di ijay lugar ni? Kaya't ko amaamuan. No asino ti kunayo agayam nyo ijay lugar ni. Ado nga ili ti papapanan mi. Tanda nga min sapsapulan bay. Ay sa tao. Kriminal ka di manong? Asino? Tama nga na amam mo. Adda ka di ag-apelyedo iti Mayo si Jay Lugario? Awan mo ti am akasta nga apelyedo ijay lugar ni manong. Apay ka di? No awan ti agmayo si Jay Lugario, saan kami nga roden ang mapanijay? Kasta ka di? No ada ka di madama kong agmayos, ipakaamo ka di kan ka? Sige. No lakat adda maibagam nga agmayos, adda katukad na akwarta. Kaya't mo asawan. Ada tangdan ko? Husto tinangag mo. Adda itanmikan ka akas guna, no adda maibagam kada kamay. Imbag na nasabat kayo, nana. Ada ka di am-amu yung agapelyedo iti mayos? Mayos? Tapay. Ada nga mi nagsapsapol, nana. Panagunak kat detektive. Mabaling ka di nga ibagayon, no, adda? Awan mo ti amok nga agmayos. Sige nga, rod, nana. Panawan ka pa dito eh. Tay nakagdamag iti sa bali. Delikadon samutan. Masapula sa anak ka mapabasol. No detektive ti agunggunay. Ang mga numaamuan dati palimod ko. Anya nga tati aramidag. Numabalin. Diyak kaya't amapukaw ko ti anak ko.
Agtinulong ta, nana. Agdirok ta iti tao nga agapilyedo iti mayos. Anya? Wan, agdirok ta iti agapilyedo iti mayos. Tapay, anya ti makagapo nga agbirok ka iti agapilyedo iti agmayos. Adda detektive nga agsapsampol, nana. Adda kanong tangdan no adda mabirukan. Iso aso manursur ka nga uray nagdakkel ti tiyan mo. Wan, isupay ti tangdan ko. Tangdanan dak nga damit no adda masarakak. Natural, nana. Day, nakarubot ka ba't? Papanam ka, day. Pagkwartaan da ito, manang. Mapan kami kinisara iti sabali nga ili. Agbirok kami iti agapilyedo iti mayos. Anya, taapay ba't ti agapilyedo iti mayos? Adda kanutangdan ti makasapul. Asino ko, mama, timangtad iti tangdan ako, nam? Namam mo nga rod ni Sara. Taga-syudad ka no. Kasta ka, day. Sige, tadamot papanak. Papanam ka dimot, manang. Mapanak ijayan ni Ethan. Inak mamapasyaran. Itaman pa'y amalagip mo ti mapan iti ayan ni Ethan. Importante nga min ti ibagakan kwa na. Anya ngay data nga importante. Apay adi mo ibaga kanyak. Arakan kwa na laeng ti ibaga. Hello, Nanang. Nakawag kayo, Mat. Umay ka man, bait, dito'y terminal tibas, anak. Adaak dito'y. Ha? Itaman pa'y, Nanang. Ala, urayan dak dita. Umayak. Wan, anak. Urayan ka dito'y. Importante ti bagakan ka. Sige, Nanang. Tadandani kami matan rumwar iti trabaho mi. Basta, urayan ka lang dito'y terminal tibos, ha? Agdiritso ka dito'y. O, Nanang. Bye. Aramidag timbilin ni Eli nga aramidag. Di nakmat siguro panawan ti anak ko. Nagbalinak ba't anasaya at nga inakan ko na. Uray kaskasalo. Dinungdungok mat akas anak ko ni Ethan. Urayag dito iti anak ko. Dandani siguro itan. Ada na sarakan ta nga agapilyedo iti mayos. Yawag ta ka ni Manong Conrad tapno umayda dito eh. Pudno nga tangad da itida kadata akwarta. Day tamo timbaga ni Manong Conrad. Mabiit laang tawagak. Dakkel nga tamot titid na kadata. Masapul adaktakkel ti tangdan ko Tasyak tinangibagakan ka. Rupat kurta gamot gayam loka. Anya nga rod. No, iso di iso. Una, tanong saan siya? Imay ta ka di dito ili? Uwan ko na lang rodan. Sige, agawaam kidi. Tamagagaranak ang makaigam iti kwarta. Agpada tamad gayam arupat kwarta. Saan lang asyak ti rupat kwarta? Oh, apay nga agdardaras ka. Asino ti kinasaritam iti cellphone mo? Ni Nanang. Adda ka no ijay terminal tibus dito syudad. Inaksabten. Ay, itaman pay. Si good kat urayan na ka nga agawid ijay lugar tayo. Adda lakit di importante nga ibagana. Mabalin ti sumurot. Saanan? Tada klase tayo ton madamdama. Mga no mayraman ka amala daw. Ay, wan gayam anya. Adda gayam isubmit tayo a homework tayo, iti umuna a subject tayo. Pakialam to ti homework ko tapakisubmit mo. Mga no maladawak. Apay aya, kasla matartaranta ka. Diyan ka mo. Kalag nga kaba-kaba ti marukong ko. Anya nga taday tangay. Nasaya at taadakan, anak. Dumngag ka analaing iti bagakan ka. Ha? Apay ka ni Nanang. Seryoso kayo matunay. Pakawanan nak, anak. No italaang nga aramidak dayto Apay ka di. Anya day ta. Jak amo no anya ti ibo nga dayto nga aramidak. Ngam dayto iti manglawlawag iti amin. Didak kumamat paggagarin no anyaman day ta, Nanang. Pangaasim,
Salimot mo tam daytoy. Napatag-unay daytoy iti biyag mo. Anya ka di dayta, nanang. Adaited ko kan ka. Daytoy titulbag amang irwar iti amin a sikreto ti biyag mo. Laglagi pa nga ipatpatag kaunay, anak ko. Uray saan nyo abalik sa nanang. Nariknak nga ipatpatagdak. Mabitlan. Anda irwar ko iti bag ko. Babaan iti daytoy. Amangan no ang baliw ti amin. Ang ulitag. Pakawalan anak ko. Anya nga min dayta, nanang. Saan kayo ang maawatan? Salimot matam analaing daytoy iten ko. Saan mo apukpukawan? Ikarin anak ko. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan ang denggen, ti pagkibusan, ti seryeta yu itaalawas ang napauluhan. Pamakawan, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Pagleri. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Jonar Ributazo. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.